Hai guys, kembali lagi bersama Kezi Games. Kali ini aku bukan bermain games, namanya padahal games. Oh ya, kali ini aku akan makan. Ini dia, adalah mochi. Aku beli di alun-alun Tanjung Sari. Harganya 5. Yang ini 2 ribuan, yang kecil. Ini ada yang gede itu 5 ribuan. Ngomong kenapa aku pakai baju muslim, karena itu aku tuh habis pulang dari taraweh, soalnya lagi puasa. Oke, gak usah basa-basi, kita langsung makan aja bro. Hiu. Ngapain sih? Oke, pertama kita coba yang mana dulu. Yang udah terakhir aja lah, kita makan salah satu ini. Ini guys, yang ini blueberry. Namanya blueberry. Padahal warnanya kayak coklat ya, tapi ini katanya blueberry. Kita coba nih guys. Mochi gendut. Dalamnya belum kelihatan guys. Bentar. Ini terlalu kelihatan. Warna kayak coklat gitu loh guys warnanya. Ngomongnya enak banget. Ini makan kesukaan guys, tapi dulu itu nggak suka. Ini rasa blueberry. Ngomong-ngomong, jangan lupa subscribe dan like channel ini ya. Dan aku masih punya 9 subscriber. Kita makan sesuai aja. Ini. Kayaknya sih ini strawberry. Kayaknya. Nah. Iya bro. Coba dulu ya. Kita makan dulu. Ini dia. Piu. Bener guys, strawberry. Tuh lihat. Strawberry. Enak banget sumpah. Kayak model aneh. Yang ini lumayan enak ya. Yang tadi itu agak asam. Ini yang ini nih. Ini kuning itu apa ya? Semoga coklat. Kita coba dulu. Rasa permen karet guys. Kuning-kuningnya. Wah, ini rasa coklat beneran. Nggak doyan guys. Ini Oreo deh kayaknya. Nggak doyan. Selanjutnya adalah ini dia, yang gede. Tadi kecil ya. Sekarang ini yang gede sekali. Ya. Nanti di akhir video aja kita makannya. Agak susah. Kita buka dari satu-satu dulu. Kita pilih salah satu dulu. Ya Allah, ininya jangan guys. Ini guys. Ini rasa anggur, semoga dalamnya coklat dan anggur. Ya. Keasaman anggurnya. Coklat beneran sama anggur guys. Makanan kesukaan.
Ini guys, bagus. Makan lagi. Lumayan. Kalau yang kuning itu kulitnya itu berasa kayak ada permen karet. Dia aku gak suka. Oke, ini udah buang di sini dulu ya. Sekarang kita yang ini kayaknya itu apa ya, beng-beng isinya. Dalamnya nggak ada keras-keras, kalau tadi kan ada keras-keras. Kita coba nih, ini gede banget. Udah coklat doang kayaknya. Coklat ini. Makan lagi guys. Enak guys. Udah guys, udah. Ya jadi seperti itu aja ya guys ya. Makan kali ini. Selanjutnya pengen makan apa lagi nanti tulis di bawah di kolom komentar. Bye bye.